Къе, 25 лагьай мартдиз, СтӀал Сулейманан музей кана лагьай хабардалди Дагъустан Республикадин писателрин союздин председатель Мегьамед Агьмедов, Дагъустандин халкьдин писатель Абдуселим Исмаилов ва машгьур шаир Ханбиче Хаметова атана. Абур муниципальный райондин кьилин сад лагьай заместитель Лацис Оруджев, культурадин отделдин начальник Майрудин Бабаханов ва маса юлдашар галаз цӀай кьуна кайи шаирдин музейдал фена. Дериндай хажалат чӀугуникди атанвай мугьманри чпин патай чӀехи шаирдин музей-кӀвал арадал хкун патал жедай вири куьмекар гудайдакай лагьана. Дорогие мои земляки, по такому страшному случаю приехали из Махачкалы народный поэт Дагестана, наш уважаемый друг, поэт Ахмедов. Как вы представляете вот такую страшную вещь? Прежде всего, я это вообще представить бы не мог, что такое может у нас случиться, что у нас найдётся такой человек, у которого рука поднимется на такое место, где вообще известно всему миру. Сулейман Стальский был первый дагестанский поэт, о котором заговорил весь мир. Он вывел, честно если сказать, Дагестан и дагестанскую литературу на мировой уровень, на российский уровень, через его стихи, через его жизнь, через его творчество. Вот, говорил Шолохов, Пастернак, Тихон, Твардовский, Горький сказал такое слово. Начиная с Горького. И вот такого великого поэта дом сжечь, это я считаю самым большим грехом, совершенным в последнее время. Потому что, когда этот дом не может отвечать этому подлецу, но наши сердца ему отвечают внутренним проклятием. Потому что Дагестан никогда не знал таких подлецов. Сулейман Стальский заслуживает, чтобы в каждой дагестанской семье была его книга. Какому-то добру он нас учил. Он учил прежде всего любить родину, язык, народ. Это истинно народный поэт. Необходимый сегодня так, как воздух, как вода. Вы такую руку подняли на такого поэта. Покойный Расул Гамзатов сколько вложил сил здесь организовать Дни поэзии дагестанской литературы. И сколько он приезжал здесь, воспевали такие люди со всего мира, с Китая, с Вьетнама. Мы можем сказать, все дагестанские поэты выросли в этом, потому что мы почти каждый год сюда на Дни поэзии приезжали. И это было олицетворением той дагестанской дружбы, братства, любви друг к другу. Мы здесь чувствовали себя единым Дагестаном, едиными дагестанцами. Стихи Сулеймана объединяли нас всегда. И думы о родине, и думы о Дагестане, думы о любви, обо всём, обо всём лучшем, что есть в нашем Дагестане, это нам дарил Сулейман. Когда его нету, мы подходили к памятнику, заходили в дом, говорили с ним, как с живым. И сегодня мы это не перестаём делать. И я уверен, что мы быстро восстановим этот замечательный дом. Что в 20 раз больше людей сюда будут приходить. И все они будут благодарны Сулейману Стальскому. И каждому человеку будет проклятие тому подлецу, который бросил сюда огонь. Если русские писатели и поэты все вышли из шинели Гоголя, значит, наши все поэты, писатели вышли из его тулупа. Вот, да. И папаха Сулеймана. Да, да, папаха — это честь. Папаха Сулейман, это для нас было главное папаха поэтическая, потому что, понимаете, народные поэты никуда не уходят. Человек, знакомый с творчеством Сулеймана, вот с трепетом подходит к этому вратам и заходит сюда. Для него это святое место, святое место, где творил великий поэт, народный поэт. Сулейман бубади лагьайвал, это, СССР чукӀурна чархиз элкъвезвайди, чархиз элкъвезвайди хъсанвилерни, писвилерни са къатда кьилел къвезва. Дуьнья вел-веле хьанва исятда. ЦӀийи-цӀийи гъетер куькӀуьзва цава, целый шегьерар квахьзава чилелай. Просто дараматар, и тарихдин метлеблу ксар, имаратар квадарзава вагьшийри. И арада им чазни чаз хьанвай гьахьтин са крарикай сад я, вучиз лагьайтӀа им чӀехи дережа хуьзвай, са лезги халкьдин ваъ, са Дагъустандин ваъ, са Россиядин ваъ, дуьньядин дережа хуьзвай лишанрикай сад. Вирида буба тир. Эхь, гьакӀ хьайила ихьтин лишандихъ хкуьрун, им гила дуьньядиз ихьтин уьзуькъара кар хьанва, абурукай хьанвайди. Ну чун миллет я, чи кьилел татанвай кар авай туш тарихрани. Чна эхь тавурди гужар амай туш. Чаз атай душманрилай авур писликвилерни чна эхнавайди я. Чаз Етим сураз авурда югъни акунвайди я. Чаз Сулейман бубадин ракъурай балаяр Сталинграддин яцӀара кунар, ахьтин дердерни акунвайди я. Чаз такур дерт-гъам амач. Вот, гьакӀ хьайила дерт-гъамни эхдай къуват кӀанзавайди я гьар са миллетдиз. А къуват чахъ ава. Чна, чун лигим хьанвайбур я яцӀара. ГьакӀ хьайила а къуватар жагъурна кӀанзавайди я. Жедайди я а къуватар чахъ. Ахпа ихьтин са карни ава ман, гила, эгер нагагь лагьана, михьиз даже вилаятар гьакӀ чуьллериз акъуддай вахтар хьанвайди я, душманар атана, дагълар чукӀурдай вахтар хьанвайди я, шегьерар, хуьрер квадарда. Гьахьтин вахт атанайтӀани, къведач ам, атанайтӀани, ихьтин лишанар, ихьтин лишанар. Вот, Сулейман хьтин, Етим Эмин хьтин. Абур квадриз хьун мумкин туш. Абур квахьда, эгер нагагь лагьана гьа тӀебиатдихъ галаз, гьа вири крарихъ галаз инсаниятни квахьнайтӀа. Инсаният квахьдач, гьавиляй абур квадризни садвайни жедач. Са инсан дуьньядал аламай кьван гагь, ахьтин дережадин лишанар рикӀел атӀанвай нехишар я, абур квадардай къуватар дуьнья, инсаниятдиз авай туш. Исятда нагагь лагьана вири и чи чилин шегьердал алай кьван чкайра урус чӀалал, лезги чӀалал, маса чӀаларал Сулейманан вири ктабар пучнайтӀани, 60 къене гьабур арадал хкидай инсанри, вучиз лагьайтӀа рикӀел нехишар яз алкӀанвайди я, хурун дафтарар ачухзавайди я. Вот. Гьабур вири чкадал хкидай гьахьтин къуватар халкьдиз, миллет ятӀа, хьана кӀанзавайди я. ГьакӀ хьайила зун югъазва, зи миллет гужар акунвай миллет я, адаз къуватарни бес жеда. Вот. Къуьн кутуна вирида, хъсан суварни тухуда чна, гъилер къакъажна зегьметни чӀугвада чна. Суварик рахун регьят я. Ихьтин дуьшуьшрихъ галаз алакъалу яз са гаф лугьузни четин жезва. Вучиз лагьайтӀа интернетдай и хабар акуна, руьгь фейиди хьиз, и йикъара жув-жувал хквезвач сакӀани. Инсанди ихьтин кӀвалах ийич, я авур касдиз инсан лугьузни жеч зи мецелай. За са гаф лугьуз кӀанзава, а угърашди, а алчахди кӀвалах ийидай вахтунда Сулейманан далудихъ халкь галайди ада рикӀелай алудна. Музейдиз цӀай ягъналди вири кӀвалахар туькӀуьзвач, я гьадан вичин медявални гьадал куьтягь жезвач. Музей ам гьикӀ арадал гъанатӀа, гьам арадал хкведайди я. А заз гьа инсандиз ухшар авай шейтӀан яни ам, иблис яни вуч ятӀа, гьадан пакадин йикъакай, за фикирзава исятда, гьам яшамиш гьикӀ хъжеда и хуьре, и районда, жемятдин арада. Гьада низ вуч хълагьда, гьада веледар, гьадан хизандин гележег гьихьтинди жеда пака. Гьам чаз ам я. Ахьтин инсанар вилик девирда къван гана акъудзавай тир хуьрерай. За чиз, исятда чи адан государственный органрин ихтиярда и техникани ава, и мумкинвилерни ава, хъсан пешекарарни ава, ам мус жугъуратӀани жугъурдайди я, ам чир жедайди я, ам гьа йикъал гъана кӀанда и хуьряй районда акатдай чкадал гъана кӀанда жемятди. Чна, чаз амукьзавайди, гила фагьум-фикир авуна, вирида къуьн кутуна, жагъидайди я, жемят иниз, эгер хабарни хьуй, иниз 100 кас устӀарарни къведайди я, иниз 200 кас фялеярни къведайди я, вири къведайди я, экспонатар гьазурдай инсанарни къведайди я, вирида Аллагьди кумаз кваз чна 18 лагьай майдалди, вири жемятдин, вири республикадин куьмекдалди музей авай гьалдиз хкидайди я. Ина гьамиша хьиз райондин тӀвар хкажзавай, хуьруьн тӀвар хкажзавай мярекатар давам жедайди я, кьиле фидайди я. ГьакӀ заз мадни ихьтин тади гузвай рикӀиз са амава кар. Шумуд йис я и райондин тӀвар и касди хкажиз. И тӀвар районда къачуна, и музейди, инал музей хьана, гьуьрмет хкажзавай, райондиз мугьманар илифзавай, теклифзавай ихьтин лишан тир са. ГьакӀ хьайила гьа и абур гьелбетда туькьуьниз, рикӀел алудиз четин я и хьанвай кӀвалах, ну, ятӀани чна вири къуватар, руьгьдин къуватарни, бедендин къуватарни, устӀаррин, муькуьбурун эцигна, им арадал хкида, хкведа, вири хъсан жеда. Ина хьайила гагь удача, гагь неудача жезва. Ахпа гьа, гьакӀ лугьузва вирида.